Jeremiah a lian 31. Topa in kong cih in ah, tua hun ciangin kei pen Israel mi khempeuhte Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite ahi ding uh hi, a ci hi. Topa in hong gen in ah, namsau tawh thahna a thuak lote in gamlakah hehpihna a mu ding uh hi. Israel mite in tawldam nading a zon laitakun gamlapi pek panin Topa kilang hi. Keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. Aw nungak siangtho Israel aw, nang kong bawlpha kik ding hi. Na khuangte na man kik ding a, a gualnuamte lamna ah na va kihel ding hi. Samaria gam mualtung tengah lenggah na suan kik ding a, huanbawlte in suanin a gah ne-in nuam a sa ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Ephraim mualtung panin galvilte in, "Tho un, Topa i Pasian kiang Zion khua-ah va pai ni," ci-in a hong kiko hun uh hong tung ding hi, hong ci hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cih in ah, Jacob adingin lungdamna tawh ngaihtakin la sa unla, gam khempeuh lakah gam lianpen adingin kiko-in awng un. Topa in Israel mi a om laite, ama mite hong honkhia khin zo hi, ci-in tangko unla phat un. En un, keimah in leilu lam gam panin amaute ka la ding a, leitung a gamla pen mun panin ka kaikhawm ding hi. Mittawte le kheelbaite zong hong kihel ding uh a, nupi gaite le nausuak ding numeite a kipan hih lai munah mihonpi hong ciah kik ding uh hi. Amaute a kap kawmin hong pai ding uh a, keimah in hehnemin amaute ka pi kik ding hi. Tui omna lui gei-ah amaute ka paipih kik ding a, lam nuamah paipihin a tuk kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite pa ka hi a, Ephraim ka tapa upa pen ahi hi. Aw gamdangte aw, Topa kammal ngai unla, gamlapi tuipi gei-a omte kiangah va gen sawn un. Israel mite a kithehthangsak pa in kaikhawm kik ding a, tuucingpa in a tuute a kep bangin a kem ding hi, va ci un. Bang hang hiam cih leh Topa in Jacob ka suaktasak khin zo a, a zawhzawh loh khutte sung panin ka honkhia zo hi. Amaute hong pai-in Zion mual tungah ngaihtakin la sa ding uh a, Topa hehpihna ahi buh, lenggahzu, sathau le tuuno, bawngnote hangin amaute a lungdam mahmah ding uh hi. A nuntakna uh tui a kibuak huan bang ding a, lungkham nawn lo ding uh hi. Tua ciangin nungakte lamin lungdam ding uh a, tangvalte le papite zong nuam ding uh hi. Amau kahnate lungdamna ka suaksak ding a, amaute hehpihin a dahnate uh kipahna ka suaksak ding hi. Anlim pen tawh siampite ka vak ding a, keima hoihna hangin ka mite a lungkim ding uh hi. Topa in ka ci hi, a ci hi. Topa in kong cih in ah, Ramah khua-ah aw khat kiza a, tauna le kah ngutngutna awging ahi hi. Rachel a tate adingin a kap hi. A tate om nawn lo ahih manin kinem zo lo hi, a ci hi. Topa in kong cih in ah, kap nawn kei unla na khitui uh nul un. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cih in ah, na nasep thaman uh na ngah uh hi. Amaute galte gam panin hong ciah kik ding uh hi. Na mailam uh adingin lametna a om hi. Topa in kong ci hi. Na tate uh zong na gam mah uhah hong ciah kik ding uh hi. Ephraim kahna aw ka za zo a, Topa aw, bawngtal sin loh bangin kei nong thuhilh khin zo hi. Kong ciah kik theih nadingin hong la kik in. Bang hang hiam cih leh nang pen Topa ka Pasian na hi hi. Nangma kiang panin ka paikhiat khit phetin ka kisik kik a, nong thuhilh khit ciangin dahin ka kun hi. Ka neu laitaka ka minsiatna teng pua niloh ka hih manin maizumin ka lungam hi, a ci hi. Ephraim, ka it ka tapa hi lo ahi hiam? Amah keima ngaihno hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh ama thu ka gen simin amah ka phawk lailai hi. Tua ahih manin amah ka ngaihsun tawntunga ka hehpih taktak ding hi, Topa in ka ci hi. Lampi ah ciaptehnate bawl unla, lamlahnate phut un. Na paikhiatna uh lampi mah limtakin zong kik un. Nungak siangtho tawh a kibang Israel mite aw, hong kileh kik unla, na khuapite uh hong zuan kik un. Bangtan vei lung ka ding na hi hiam? A zulhzau ka tanu aw, bang hang hiam cih leh Topa in leitungah na thakhat bawl ah numei in pasal a hon zo hi, a ci hi. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kong genin ah, keimah in amaute a gam uh ah ka omsak kik ciangin Judah gam le a khuapite uh ah amaute in thuman thutaka tenna mual siangtho aw, Topa in thupha hong pia ta hen, ci-in a gen kik leuleu ding uh hi. Judah gam le a khuapite sungah lokhote le tuucinga a vak kawikawi mite a tengkhawm ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a gim mite ka tawldamsak dinga, gilkialin a thazawm mite khempeuh an ka vakkham ding hi, a ci hi. Tua khit ciangin ka khang lo a, ka khuadak hi. Ka khanlawh nuam ka sa mahmah hi. Thuciam thak. Topa in kong ci-in ah, Israel gam le Judah gam mihing le ganhing tawh ka dimsak hun hong tung ding hi. Amaute a kibetkhiat nading le a kitapzan nading ahi zongin, a kisuankhiat nading le a kisiat nading ahi zongin ka vaihawm mah bangin, Topa in ka ci-in ah, amaute a kilam nading le a kiphuh nadingin ka vaihawm ding hi. Tua ni ciangin amaute in, pate in lenggah thuk ne uh a, a tate uh ha a kim hi, a kici paunak a zang nawn kei ding uh hi. Mihing khempeuh amau mawhna ciat uh hang bekin a si ding uh hi. Lenggah thuk a nette ha bek a kim ding hi. En un, Topa in kong ci-in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate uh Egypt gam panin ka lakkhiat nadingin a khut uh tawh ka kaihkhiat huna ka bawl uh thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua hun lai-in kei amaute pasal hi napi-in ka thuciamna a hong palsat uh hi, Topa in kong ci hi. Ahi hangin Topa in kong ci-in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih dinga, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi dinga, amaute pen keima mite ahi ding uh hi. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah Topa thei in ci-in a kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi un kei a hong thei uh hi. Bang hang hiam cih leh amau khialhnate ka maisak dinga, amaute mawhnate zong phawkin ka nei nawn kei ding hi, a ci hi. Topa in suna khuavak dingin ni hong pia a, zana khuavak dingin a kikhel ngei lo kha le aksite hong pia hi. Tuipi a lawh ciangin tuihualte ging zuazua a, ama min pen Vanglian Topa kici hi. Amah in, Topa in kong ci-in ah, hih a kip mahmah leitung le vantung ngeinate a kikhel hun ciang bekin Israel mite suan le khakte in gam nei loin a om pan bek ding uh hi, a ci hi. Topa in kong genin ah, vantung a kiteh theih ciang le leinuai-a leitung bulpite a kivel theih ciang bekin Israel-te suan le khakte khempeuh a mawhna uh hangin ka lawnkhia mang pan ding hi, Topa in kong ci hi, a ci hi. Topa in kong ci-in ah, Hananel tausangpi panin khuakulh kiu kongpi dongin khuapi a kibawl phat hun hong tung ding hi. Tua lai panin khuapi huang dingin nitumna lamah Gareb mual dong kiteh suak ding a, Goah lamah a kihei ding hi. Misi luanghawmte le butte a kibuakna kuam buppi le Kidron lui phak ma-a loteng khempeuh tawh, tua panin nisuahna lama sakol kongpi kiu ciang dong Topa adingin mun siangtho a suak ding hi. Cikmah ciangin tua khuapi kisusia nawn lo ding a, a kisuankhia ngei nawn kei ding hi, a ci hi.